Og til Bárður, sum eg kenni ógvuliga væl, eg vil ynskja tær hjartaliga til lukku við valinum og ynskja, at vit fáa eitt gott og konstruktivt samstarv. Tað hevur stóran týdning fyri flokkin, at leiðslan arbeiðir væl konstruktivt saman, og tað sama er galdandi eisini fyri tingbólkin, at vit nú fara upp til eitt val, og so eisini tað hugaliga, vit síggja á roknskapartølunum. Hetta er hesi tølini, sum vit fara til val upp á nú, hetta er líka sum the good old days. Tað vil siga, at tá ið vit fara til val, so hava vit umleið 1,7 milliónir krónur. Og tá tað er sagt, so er ikki soleiðis, at alt skal brúkast fyri tað, men vit hava absolutt eitt búskapargrundarlag til at fara og gera eitt gott val. So enn eina ferð hjartaliga til lukku við valinum. Góðan dagin, góðu sambandsfólk. Vegna Sambandsflokkin fari eg at bjóða tykkum øllum at vera hjartaliga vælkomin á okkara landsfund. Og eg vil takka øllum, sum arbeiða fyri Sambandsflokkin, tað veri seg veljarar, veljarafeløg, løgtingslimir og landsstýrisfólk. Vónandi fáa vit ein góðan og gevandi landsfund, har høvi verður at kjakast og umrøða tær stóru politisku avbjóðingar og ta kós, sum flokkurin ynskir at seta út í kortið. Tað serliga er, at hetta er seinasti landsfundur áðrenn komandi fólkatings- og løgtingsval. Hetta merkir millum annað, at frá nú av skal Sambandsflokkurin framhaldandi standa sína roynd fyri at vinna bæði valini. Hetta gera vit við at standa saman um okkara flokk og at verja okkara politisku kjarnuvirði og harafturat við at vera trúgv mótvegis okkara stevnuskrá. Eg vil saman við tykkum vera við til at seta tey evni á politisku dagsskránna, sum flyta okkara land fram á leið. Lat meg sláa fast, at okkara flokkur fer hvørki undan fólkatings- ella løgtingsvalinum at geva lyftir um útreiðslur og íløgur, sum fíggjarligt grundarlag ikki er fyri. Hetta sigi eg, tí eg veit, hvørjar avbjóðingar okkara samfelag hevur komandi árini, bæði á inntøkusíðuni og útreiðslusíðuni. Greiða málið til komandi fólkatings- og løgtingsval er, at Sambandsflokkurin framhaldandi gerst størsti flokkur á tingi og verður partur av landsins leiðslu, umframt at flokkurin fær umboðan á Fólkatingi. Eftir viðtøkum landsfelagsins stendur, at formaður landsfelagsins leggur upp til politiskt orðaskifti á landsfundinum. Og hetta orðaskifti tekur vanliga støði í eini frágreiðing frá formanninum, og eftir hesum er tað upp til formannin at velja, hvørji politisk evni eru viðkomandi at umrøða. Eg fari at lýsa politisku støðuna í Føroyum og í ríkisfelagsskapinum og vísa á teir møguleikar og tær avbjóðingar, sum standa fyri framman. Eisini fari eg at geva boð upp á, hvørjar politiskar ætlanir eiga at verða lagdar fyri Føroyar og ríkisfelagsskapin fyri komandi valskeið. Eg fari her at umrøða tey politisku mál og tær ætlanir, sum eiga at raðfestast og sum kunnu flyta mørk. Eg vil greiða frá, hvat Sambandsflokkurin heldur vera avbjóðingarnar komandi fýra árini, tað vil siga, hvat ætlar flokkurin at fremja av politiskum málum. Hvørjar eru politisku visjónirnar, og hvat hevur okkara flokkur upp á hjarta? Eingin skal vera í iva um, hvat Sambandsflokkurin stendur fyri, og flokkurin fer undir ongum umstøðum at gara út av sínum kjarnuvirðum, og vit fara heldur ikki at yvirbjóða fyri at sleppa aftur í stjórn. Sambandsflokkurin verður ikki at síggja í einari samgongu, sum hevur til endamáls at avvikla okkara sambandsríki. Sambandsflokkurin vil fara í eina samgongu, har ríkisfelagsskapurin, búskapurin og vælferðartænasturnar hava hægstu raðfesting. Sambandsflokkurin hevur í samgongu avgreitt eina røð av málum og hevur til dømis saman við Fólkaflokkinum og Miðflokkinum lagt tilfeingisgjald á pelagisku vinnuna við veiðu- og avreiðingargjøldum á makrel og sild. Harafturat eru eisini gjøld løgd á alivinnuna. Frá 1. januar 2016 er ætlanin at útvega tilfeingisinntøkur frá øllum tilfeingi. Sambandsflokkurin tók við landsins leiðslu, tá harðast leikaði á í 2008. Og tað hevur verið alt annað enn lætt at sita við ábyrgd hesi árini. Og ja, vit hava so sanniliga eisini tikið neyðug stig, sum oftani hava verið illa dámd av nógvum, og eg skilji hetta væl. Men tað vóru eingi alternativ og ongar smartar loysnir í 2008. Vanliga siga vit, at tað kostar at sita við ábyrgd. Men mín vón skal vera, at fólk skilja, hvat var neyðugt og ikki. Eg kann nevna nøkur politisk mál, sum eru sett í verk ella loyst. Bygging av nýggjum miðnámsskúla við Marknaðargili, 515 milliónir krónur. Prístalsviðgerð av ríkisveitingini sett í verk í 2012. Ein hækking í hesum valskeiðinum upp umleið 40 milliónir krónur sum meirinntøka í landskassan. Ríkisveitingin vil við prístalsviðgerð verða hækkað við umleið 224 milliónum krónum í 2024. Áseting av tilfeingisgjaldi á pelagisku veiðu, í alt umleið 500 milliónir krónur í inntøkum til landskassan síðani 2011. Tilfeingisvinnan fer at geva landskassanum umleið 200 milliónir krónur í tilfeingisgjaldi í 2015. Síðan vit komu á vakt 26. septembur 2008, eru 500 milliónir krónur latnar til vælferðartænastur, tað vil siga til sosial-liberalu hugsjón floksins. Eisini eru framdar íløgur fyri umleið 1,2 milliardir krónur, ella 1200 milliónir krónur, eitt nú til útbygging av Landssjúkrahúsinum, nýbygging og útbygging av skúlum og øðrum. Sjálvandi Klaksvíkar og Suðuroyar sjúkrahús er eisini við í hesum. Nýggj ferðavinnustrategi, fleiri eksport- og valutainntøkur til Føroyar. Tveir undirsjóvartunlar, avtalur um teir, Skálafjarðartunnilin og Sandoyartunnilin. Meðan vit hava raðfest fyri umleið 500 milliónir krónur árliga í hægri rakstrarútreiðslum og 1,2 milliardir krónur til íløgur síðan 2008 innan vælferðarøkið, so vil onkur allíkavæl halda, at vit hava gloymt at raðfest vælferðarøkið. Men hesi tølini vísa, at talan er um størstu raðfesting nakrantíð í føroyskum politikki innan vælferðarøkið. Føroyar eru komnar ígjøgnum altjóða fíggjar- og búskaparkreppuna, sum byrjaði í 2008, nógv betri og skjótari enn onnur lond. Nakað av hesari framgongd skyldast uttanífrá komnari ávirkan, men landsstýrið hevur eisini aktivt tikið nakrar avgerðir, sum eru við til at menna samfelagið rætta vegin og burtur úr kreppuni. Eitt nú hava vit góðan búskaparvøkstur, lágt arbeiðsloysi, vaksandi lønarútgjaldingar og ein handilsjavna, sum vísir, at vit innflyta framleiðslutól til vinnuna. Nakað, sum hevur við sær, at vit fáa eitt betri kappingarføri og kunnu framleiða okkum til enn hægri og varandi vøkstur. Men tann størsta avbjóðingin er at koma burtur úr hallinum á fíggjarlógini og steðga skuldarvøkstrinum. Hetta uttan at gera skaða á vælferðarsamfelagið, hetta letur seg gera, nú vit eru í bestu búskaparligum tíðum. Samstarvið í samgonguni. Hesin spurningur verður ofta havdur á lofti. Ofta fyri fyrst og fremst at seta kílar í flokssamstørv ella at seta flokkar í ringt ljós. Svarið til henda spurning er treytað av, hvørjar flokspolitiskar brillur tú hevur á. Lat okkum fyrst taka formannin í Tjóðveldi. Hann segði herfyri, at samgongan hetta valskeiðið hevur ført ekstreman sambandspolitikk. Hesum sjónarmiði taki eg sjálvandi undir við. Tí vit hava vart og ment ríkisfelagsskapin, tá vit hava mett tað vera neyðugt. Og vit hoyra oftani, at Fólkaflokkurin stýrir politikkinum, og at samgongan hevur ført karráan høgravendan politikk. Lat okkum steðga á og hyggja at veruleikanum. Síðan vit komu í landsins leiðslu tann 26. septembur 2008, hava vit gjørt íløgur fyri 1,2 milliardir krónur innan fyri heilsuverkið, almannaverkið, skúlaverkið. Umframt hetta hava vit síðan 2008 raðfest tann dagliga raksturin innan hesi øki við umleið 500 milliónum krónum. Hetta kann neyvan kallast fyri kærráðan høgravendan politikk. Skal eg taka í egnan barm, so hava vit ikki dugað nóg væl at samskifta sannleikan um hægri raðfestingar á vælferðarøkinum út til okkara veljarar, hetta síðan seinasta val 2011. Tað broyta vit nú. Stýrdi Fólkaflokkurin einsamallur, var hvørki ríkisveitingin prístaksregulerað við umleið 40 milliónum higartil, ella nakað tilfeingisgjald upp á 500 milliónir krónur. Tað er veruleikin. Og eg vil fegin takka bæði Fólkaflokkinum og Miðflokkinum fyri gott og konstruktivt samstarv í samgonguni. Vit vilja tað góða samfelagið. Føroyar er eitt gott og trygt land at búgva í, bæði fyri eldri, vaksin, ung og børn. Vit hava eitt sjúkrahúsverk við starvsfólkum, sum taka sær av okkara sjúku. Vit hava ellisheim, sum taka sær av okkara eldru og óhjálpnu. Vit hava barnagarðar og vøggustovur, sum taka sær av okkara børnum. Vit hava skúlar, har tey ungu kunnu útbúgva seg. Vit hava dugnalig ítróttafólk. Vit hava dugnalig lista- og tónleikafólk. Vit hava dugnaligar handverkarar. Vit hava nógvar vinnufyritøkur, sum eru í vøkstri. Fyritøkur, sum virka altjóða. Vit hava dugnaligar og raskar fiskimenn, dugnaligt fólk í frálandavinnuni, dugnaligt fólk í alivinnuni. Hetta er ein áminning um, at vit hóast alt hava eitt væl útbygt vælferðarsamfelag við hentleikum og møguleikum, sum gagna okkum øllum. Lat okkum ikki gloyma at gleðast um tað. Samfelagsbúskapurin og búskaparpolitikkurin. Føroyski samfelagsbúskapurin hevur tað gott samanborið við onnur lond í Europa. Vit kunnu staðfesta ein búskaparvøkstur í 2014. Partar av vinnuni royna at gera nýíløgur, og arbeiðsloysið er lækkað til tað lægsta í Europa. Fíggjarlógin fyri 2016 verður eitt megnartak við stórum politiskum avgerðum, og Sambandsflokkurin fer ongantíð at sleppa búskaparliga endanum og stinga halan millum beinini, nú val verður. Fíggjarlógin fyri 2016 byggir á samgonguskjalið og eina langtíðarætlan um at fáa hallið burtur í 2016. Sum løgmaður veit eg, at um ikki hallið fæst burtur í 2016, so verður hetta enn truplari seinni. Sambandsflokkurin tók á ábyrgd og leiðslu í ringastu búskaparligum tíðum í 2008. Og Sambandsflokkurin vil eisini taka á ábyrgd at fremja neyðugar broytingar, soleiðis at vit øll framhaldandi hava eitt vælrikið og sterkt vælferðarsamfelag. Allir flokkar vita, at tað verða ikki ráð til politisk eksperimentir, eitt nú til yvirtøkur av kostnaðarmiklum málsøkjum, og tað at minka ríkisveitingina er ikki ráð til. Vit vita eisini, at tað kann venda skjótt hvønn vegin í føroyska búskapinum, sum fyri stóran part er grundaður á tilfeingisvinnur. Ein stór búskaparpolitisk avbjóðing verður at fáa tamarhald á hallinum á fíggjarlógini í 2016 og tilhoyrandi skuldarvøkstri. Hetta skal gerast í eini javnvág millum at tálma almenna útreiðsluvøksturin, samstundis sum vit fremja átøk fyri at styrkja og breiðka inntøkugrundarlagið. Eg gevi Búskaparráðnum rætt, tá teir staðfesta, at búskaparliga langtíðarhaldbari er ikki nøktandi, eitt nú er tørvur á at fremja eina pensjónsnýskipan og eina fiskivinnunýskipan. Hetta hevur verið tosað um nú tey seinastu 20, umleið 20 árini. Vit skulu framleiða og rationalisera okkum burtur úr halli og skuldarvøkstri. Hallið á fíggjarlógini skal burtur í 2016, samstundis mugu vit styrkja okkara vælferðarskipan og byrja at gjalda skuld aftur. Hetta krevur nógv av okkara flokki og okkara politikarum. Tað er eingin ivi um, at vit skulu útvega landskassanum eitt breiðkað inntøkugrundarlag fyri at gjalda okkara skuld aftur, soleiðis at vit kunnu varðveita okkara vælferðarsamfelag. Størsti partur av hesum inntøkugrundarlagi skal finnast í okkara høvuðsvinnum, fiskivinnu, alivinnu og ferðavinnu. Harafturat eiga vit, við samráðingum við nýggju donsku stjórnina, at finna ein leist, sum tryggjar okkum eins livikor ella livilíkindi í ríkisfelagsskapinum. Tann stóri spurningurin er eisini, um virðið av ríkisveitingini stendur mát við tær avbjóðingar, sum ríkisfelagsskapurin hevur á ikki yvirtiknum málsøkjum, tað vil siga felagsøkjum. Sambandsflokkurin fekk í lag eina prístalsviðgerð av ríkisveitingini fyri 2012 og framyvir, og við hesum fer ríkisveitingin at hækka hetta valskeiðið við sløkum 40 milliónum krónum. Framskrivingar vísa, at meirinntøkur frá prístalsviðgerðini verða umleið 224 milliónir krónur hægri í 2024. Sum skipanin er nú, skal landsstýrið á hvørjum ári framyvir samráðast um virðið á ríkisveitingini. Sambandsflokkurin fer ikki í samgongu, um so er, at politiska málið verður at minka ríkisveitingina. Tí vit hava ikki ráð til at minka um nakrar inntøkumøguleikar, um vit vilja varðveita tað góða samfelagið. Støðan í samfelagsbúskapinum er í løtuni eyðkend við búskaparvøkstur, BDU, millum 4 og 7 prosent seinastu árini. Arbeiðsloysi støðugt lækkað frá 8,3 prosentum til 3,2 prosent. Útflutningurin fer væntandi at seta met í ár, nú tá pelagiska og alivinnan hevur tað sera gott. Íløgur hjá landi og kommunum og vinnulívi hava ongantíð verið størri, og er hetta tekin um, at stórt álit er á førda politikkinum. Lønarútgjaldingarnar eru í vøkstri, og tað vinnuliga virksemið er høgt. Harafturat kann nevnast, at landsstýrið hevur lagt eina nýggja ferðavinnustrategi, sum skal tryggja inntøkur fyri slaka milliard. Og í mínari formansfrágreiðing frá seinasta landsfundinum mælti eg til at marka eina prístalsregulering til at hækka fólkapensjónirnar. Hetta lyftið hevur Sambandsflokkurin hildið. Umleið 20 milliónir ella 23 milliónir av prístalsreguleringini upp á umleið 40 milliónir krónur, sum Sambandsflokkurin síðan 2011 hevur útvegað, verður nú tann 1. juli 2015 brúktar til at geva okkara pensjonistum sum hægri inntøka. Fólkavøkstur. Føroyar uppliva í løtuni ein stóran fólkavøkstur. Men fyri framhaldandi at hava ein fólkavøkstur, verður neyðugt at skapa fortreytir og møguleikar fyri arbeiði, útbúgving og bústøðum. Eftir mínari meting finst ikki nøkur einføld loysn upp á fólkavøkstur. Tí hevur landsstýrið sett í verk fleiri ymisk tiltøk. Tað er eftir mínari meting ein røð av faktorum, sum mugu spæla saman. Eitt nú arbeiðspláss í vinnuni og hjá tí almenna. Útbúgvingarmøguleikar, eitt íverksetaraumhvørvi, bíligari og fjølbroyttar bústaðarmøguleikar, møguleikar fyri at íðka ítriv av ymiskum slag, lágt kostnaðarstøði fyri húsarhaldini, ferðingarmøguleikar og lágir ferðaseðlaprísir og annað. Landsstýrið hevur sett í verk ætlan um fólkavøkstur. Bústaðir er farið undir at byggja minni og bíligari íbúðir. Fróðskaparsetrið hevur sett á stovn nakrar hægri útbúgvingar, og granskingarpark er sett á stovn. Flogferðaseðlarnir hjá Atlantsflog eru vorðnir bíligari. Og vit koma framhaldandi at fremja tiltøk, sum stuðla undir fólkavøkstur. Tann føroysku vinnuni tørvar sum heild greiðar og støðugar karmar at arbeiða innanfyri komandi ár. Á nøkrum økjum eru karmarnir rættiliga greiðir, eitt nú innan alivinna, meðan karmarnir innan fiskivinna skulu broytast og gerast greiðari. Tað liggur eitt stórt potentiale í verandi høvuðsvinnu, sum fiskivinnu, alivinnu og ferðavinnu. Eitt nú eigur størri dentur at verða lagdur á at meirvirka fiskivinnu, nakað sum kann skapa fleiri arbeiðspláss. Landsstýrið eigur at fara undir samráðingar um fríhandilssáttmála við ES. Ein betri marknaðaratgongd vildi havt stóra ávirkan á okkara útflutningsvirði og útflutningsmøguleikar. Eg fari sum løgmaður innan ein mánað at leggja fram eina uttanríkispolitiska frágreiðing um møguleikar og avbjóðingar fyri altjóða handli og samstarvi. Fríhandilssáttmálar eru okkara størstu møguleikar at virðisøkja okkara sjófeingi og skapa vinnuligt virksemi. Øll vita, øll vita, at síðan Sambandsflokkurin kom í landsins leiðslu, er ongantíð hent so nógv politiskt virksemi á uttanríkispolitiska pallinum. Eitt nú við at loysa ES-ósemju, fríhandilssáttmála við Turkaland, formliga umsókn um fríhandilssáttmála við Russland, og í seinastuni formliga áheitan á ES um betri marknaðaratgongd fyri okkara vørur. Harumframt er eitt upplegg við at vera klárt til samráðingar við ES um nýggjan sáttmálar. Og væntandi verður hetta upplegg liðugt til várs. Harumframt havi eg, saman við øðrum, arbeitt hart við ein av mínum hjartamálum, nevniliga at lata upp sendistovu í Moskva, við tí endamáli at styrkja handilssambandið millum Føroyar, Russland og londini eystanfyri. Sendistovan byrjaði virksemi sítt í síðstu viku. Tað er ikki ókent fyri sambandsløgmenn at opna sendistovur, skal sigast. Fiskivinnan. Og í okkara høvuðsvinnu, fiskivinnu, eigast at gerast broytingar viðvíkjandi hvussu vit skipa fiskivinnuna. Millum annað er skipanin at byggja grundregluna um at reka fiskivinnu eftir marknaðartreytum, uttan rakstrarstuðul og við støði í altjóða góðkendum reglum um burðardyggan fiskiskap. Grundarlagið fyri at skipa fiskivinnuna búskaparliga og lívfrøðiliga øðrvísi er millum annað tann umsitingarætlan, sum er gjørd og sum skal fylgjast, soleiðis at vit fáa eina burðardygga stovnsrøkt og harvið størri undirtøku og úrtøku úr okkara fiskastovnum. Allur fiskur eigur at landast um føroyskan kaikant fyri at skapa lønandi arbeiðspláss í vinnuni. Fiskiríkidømi er ogn Føroya fólks. Men ein brúksrættur kann verða latin fyri eitt ávíst tíðarskeið, soleiðis at vinnan hevur tryggar karmar til íløgur og rakstur eitt áramál inn í framtíðina. Sambandsflokkurin fer til dømis ikki at góðtaka, at latin verða rullandi loyvi og óavmarkaður ognar- og ræðisrættur til vinnuna. Ræðisrætturin til føroyska tilfeingið skal vera á føroyskum hondum og ikki á útlendskum hondum. Sambandsflokkurin fer heldur ikki at góðtaka, at bankarnir fáa veð í veiðuloyvum. Hetta svarar til eina avhandan av ognar- og ræðisrættinum til bankarnar. Landsstýrið roynir at finna eina breiða politiska semju um eina fiskivinnunýskipan, men um tað fer at eydnast, er trupult at meta um í løtuni. Alivinnan. Tað hevur eydnast politisku myndugleikunum saman við vinnuni at skipa alivinnuna í nakrar støðugar og tryggar karmar. Hetta eigur at haldast fast um og verða víðari ment. Annars verður roynt at berja okkara lúsatrupulleikar í alibrúkunum, sum hevur rakt alla alivinnuna og sum vit eiga at taka í størsta álvara at fáa loyst. Ansa skal eftir ikki at yvirbelasta okkara firðir og aliøki. Tað er at frøast yvir, at alivinnan í løtuni stendur fyri 40 til 50% av útflutningsvirðinum. Tær stóru búskaparligu avbjóðingarnar fyri alivinnuna verða komandi árini at skapa lønsemi við lágum kostnaðum. Hinvegin eru nýggir marknaðir sum USA, Russland og Kina í alt størri mun við til at tryggja ein støðugan og lønsaman marknað fyri føroyskan alilaks. Vælferðartænasturnar. Føroyar hava valt eina fólkaræðisliga vælferðarskipan, sum merkir, at øll eiga at hava atgongd til almennar vælferðartænastur, uttan mun til inntøku, bústað og annað. Sambandsflokkurin ynskir eitt samfelag, sum rúmar øllum samfelagsborgarum, nakað sum er grundleggjandi neyðugt fyri, at fólk vilja virka og búleikast í Føroyum. Føroyar kappast á vælferðarøkinum við onnur lond, og kunnu vit ikki sum samfelag tryggja eins góðar vælferðartænastur sum í øðrum londum, so er vandi fyri fráflyting og vantandi tilflyting. Sambandsflokkurin ynskir tí framhaldandi at styrkja og brúka neyðugan pening til sosialar kjarnutænastur sum heilsumál, almannamál, útbúgvingarmál og mentamál, soleiðis at eingin skal ivast í, hvat flokkurin stendur fyri á vælferðarøkinum. Sambandsflokkurin vil tað góða samfelagið. Tey seks árini Sambandsflokkurin hevur sitið við landsins leiðslu, er rakstrarjáttanin til almannamál, heilsumál og mentamál hækkað við umleið 500 milliónum krónum. Hetta er triðju ella fjórðu ferð eg nevni tað nú. Tað er bara fyri at vit mugu ikki gloyma, hvat vit veruliga hava raðfest á hesum økinum her. Tað hevur sera, sera stóran týdning, at vit samskifta tað út. Og í 2008 vóru hesi øki 72 prosent av rakstrinum av samlaðu fíggjarlógini, og í 2014 eru hesi øki heili 80,8 prosent av fíggjarlógini. Eftir at vit seinastu árini hava uppraðfest hesi øki, og harafturat hevur Sambandsflokkurin hækkað ríkisveitingina. Hetta eru sosialliberal tøl, sum tala. Men vit mugu ikki gloyma, at fyri at hava neyðugan pening at seta av til sosialar tænastur, er neyðugt við inntøkum og vælstandi gjøgnum búskaparvøkstur, samstundis sum vit tálma útreiðsluvøksturin. Almannatænasturnar eru mentar nógv seinastu árini, men tað hevur havt við sær, at hetta økið er vorðið útreiðslukrevjandi, bæði tá talan er um rakstur, lógarbundnar útreiðslur og íløgur. Almenna vælferðarskipanin er eisini komin undir trýst, orsakað av hallinum á fíggjarlógini. Eitt, sum eg eri fegin um, er, at síðan okkara flokkur kom á vakt í landsins stjórn, hava vit játtað meira innan hesi øki. Hetta undirbyggir, at vælferðarøkið er eitt av okkara politisku hjartamálum. Við núverandi halli á fíggjarlógini verða tær størstu avbjóðingarnar á almannaøkinum at varðveita verandi tænastustøði. Fyri at kunna gera hetta verður neyðugt at fremja umleggingar og rationaliseringar og samstundis gera neyðugar íløgur. Harafturat verður neyðugt við samanleggingum av funktiónum og betri samskipan millum til dømis Almannaverkið og Heilsuverkið. Nú eldraøkið er lagt út til kommunurnar at umsita, hevur landsstýrið gjørt eina eldralóg, soleiðis at eingin ivi verður um í framtíðini, hvørji rættindi og skyldur okkara eldru hava. Endurvenjing er ein týðandi táttur at hjálpa fólki til eitt virðiligt og eftir umstøðum sjálvstøðugt lív eftir skaða og sjúkratilburð. Her er eisini meira peningur settur av til endamálið. Sosiali profilur Sambandsfloksins. Seinasta tíðina hevur alment verið funnist at, at ov lítið verður gjørt á sosiala økinum, vantandi sosiali profilur hjá Sambandsflokkinum. Hetta er kortini ikki veruleikin. Eg kann vísa á, at tey fýra seinastu árini eru hesi mál loyst á til dømis almannaøkinum. Lóg um arbeiðsfremjandi tiltøk samtykt, nýskipan um rúmligan arbeiðsmarknað. Barnaverndarlógin dagførd við millum annað herdari fráboðanarskyldu. Barnahús til børn, ið eru útsett fyri harðskap, herundir kynsligan harðskap. Barnaumboð sett á stovn, sambært kravi í ST-barnarættindasáttmálanum. Barnabati, økta játtan til Tú og eg ráðgevingina. Sorgarbólkurin Berin, økta játtan, soleiðis at børn, ið hava mist foreldur, kunnu fáa stuðul og linna. Økt játtan til Heimleys, hitastovuna á herberginum. Depil til fjølbrekað børn sett í gongd og sum verður tikin í nýtslu. Vardir bústaðir til fólk við serligum avbjóðingum sett í gongd og sum standa lidnir í 2015 í ávikavist Eysturoynni og Norðoyggjum. 16 íbúðir til fólk við sálarsjúku sett í gongd og sum standa lidnar í ár. 2 milliónir krónur játtaðar til Fountain House, sum er eitt arbeiðsrættað tilboð til fólk við sálarsjúku. 250.000 krónur játtaðar til Kvinnuhúsið til manna sálarliga hjálp og ráðgeving. Eldralóg, lóg um útlegging av eldraøkinum, dagtilhald fyri dement í Vági og Fuglafirði, rehabilitering sett á stovn í Eysturoynni. Hesar broytingar eru hendar, meðan Sambandsflokkurin hevur sitið í landsins leiðslu seinastu valskeiðini. Hinvegin eiga vit at raðfesta soleiðis at arbeiða fyri, at játtanir fara til tær kjarnutænastur, sum skulu veita borgarunum ein betri dagligdag og har sum tørvur veruliga er á betringum. Tað vil siga, at játtanirnar eiga at røkka heilt út til endabrúkaran, sum veruliga kann merkja tær betringar, sum verða gjørdar. Tað almenna eigur at raðfesta heilsu og trivnað høgt í samfelagnum. Harafturat alla tíðina at arbeiða fyri, At arbeiða fyribyrgjandi við tí endamáli at tryggja borgarunum eitt dygdargott lív og at raðfesta soleiðis, at sum mest fæst fyri játtanirnar. Allir borgarar skulu tryggjast rætt til eina dygdargóða sjúkraviðgerð uttan mun til, hvar í landinum hesi búgva, antin á staðnum ella øðrum sjúkrahúsi. Virksemi og funktiónir á teimum trimu sjúkrahúsunum eiga framhaldandi at samskipast betri til gagns fyri tann, sum hevur tørv á hjálp og viðgerð. Føroyar eru eitt lítið land við avmarkaðari fíggjarorku, og tí eigur landið at samstarva við útlendsk sjúkrahús um serviðgerð av ymiskum slag. Sambandsflokkurin fer ikki vegna sparingar at útseta neyðugar serviðgerðir uttanlands og neyðugar viðgerðir innanlands við tí úrsliti, at tað í longdini gerst dýrari við, at fólk ikki sleppa aftur til arbeiðis ella kunnu virka normalt. Útbúgving og førleikamenning er ein sera týðandi partur og ein treyt fyri menningini í samfelagnum og vinnuni. Føroyar og føroyska vinnan kappast heilt greitt við onnur lond og útlendskar vinnur um bestu arbeiðsmegina. Føroyar eru ikki longur ein isoleraður arbeiðsmarknaður. Henda vaksandi kapping krevur, at okkara útbúgvingarskipan lagar seg til tørvin hjá samfelagnum og vinnuni á útbúgvingum og førleikamenning. Og eisini, at føroysk vinna eftirspyr nýggjastu vitanina og førleikarnar. Føroyar eiga eisini at gerast eitt land, sum kann draga til sín ung fólk úr útlandinum at útbúgva seg í Føroyum, hægri útbúgvingar og annað. Til tess at nøkta hægra krøvini til okkara útbúgvingarskipan, verður neyðugt við broytingum og reformum, sum kunnu dagføra okkara skipanir, bæði bygnaðarliga og innihaldsliga. Tað hevur stóran týdning, at vit innan fólkaskúlan taka okkum betri av næmingum við serligum trupulleikum, soleiðis at viðurskiftini gerast tryggari fyri øll tey, sum skulu liva og virka í felag innan skúlagátt. Byggingin av nýggja skúladeplinum við Marknaðargil í Tórshavn er í gongd og gongur eftir ætlan, verður tann liðugur til 2016 á sumri. Úrslitið innan hetta frambrot av skúlabygging verður ein stór rationalisering í rakstrinum og fleiri útbúgvingarmøguleikar á teimum trimum miðnámsskúlunum í økinum. Aðrar stórar útbyggingar á miðnámsskúlaøkinum er Tekniski skúlin í Klaksvík og miðnámsskúlin á Kambsdali. Á Fróðskaparsetrinum eru settar á stovn hægri útbúgvingar, sum skulu eggja føroyingum at vera ein part av lestrartíðini í Føroyum og soleiðis eisini venda aftur til Føroya eftir lokna útbúgving í útlandinum, millum annað innan orku og umhvørvi og løgfrøði. Tað eru í tíðarskeiðinum 2008–2015 tiknir inn 479 fleiri næmingar og lesandi á miðnámsskúlar og hægri útbúgvingar. Talan er um 291 næmingar á miðnám, sum er ein hækking upp á 14 prosent, og 188 lesandi á hægri útbúgvingar, sum er ein hækking á 27 prosent. Vónandi vil hesin stóri vøkstur í talinum av næmingum og lesandi hava við sær, at tey ungu kunnu støðast longri í Føroyum, og annars at henda gongdin kann stuðla undir fólkavøkstur og menningini av samfelagnum. Nýggj miðnámsskúlaskipan er sett í verk, umframt nýggj skipan á yrkisútbúgvingarøkinum og eisini nýggjar útbúgvingar á hesum øki. Miðnámsskúlatilboð verða veitt til næmingar innan autismuøkið, sum fyrr vóru noyddir at fara av landinum. Sambandsflokkurin ynskir at styrkja mentanararvin fyri at varðveita tað virðismikla í føroyskari mentan og samleika. Harafturat ynskir flokkurin at menna listina við at skapa góðar karmar fyri listafólk og hervið geva møguleikar fyri nýskapandi mentan og list í Føroyum. Tað er ikki gjørligt at lata list og mentan klára seg einans á marknaðartreytum. Tað almenna noyðist at stuðla okkara list og mentan. Til tess at raðfesta og stuðla dygdargóða list og mentan eiga vit at brúka okkara lista- og fakfólk á økinum og annars eisini lurta eftir breiða fólkaviljanum. Arbeiðið at útbyggja kringvarpið í Sortudíki er byrjað, og fyrireikingarnar at byrja nýtt tjóðleikhús halda fram. Orkumenning snýr seg um at menna nýggjar varandi orkukeldur, fremja orkusparandi tiltøk og menna grøna orku, sum kann vera við til at tryggja framhaldandi búskaparvøkstur og minka umhvørvisdálking. Tað fer at krevja stórar íløgur og útreiðslur fyri at leggja um til aðrar orkukeldur, men hetta skal síggjast í mun til, at tað við tíðini gerst dýrari við einki at gera. Sostatt skal orkupolitikkur eisini síggjast sum partur av samlaða vinnupolitikkinum. Hesi hanga óloysiliga saman, av tí at kappingarfør og støðug orkuveiting er ein av fortreytunum fyri vinnuligari menning og vøkstri. Landsstýrið arbeiðir við at gera eina ítøkiliga langtíðarætlan fyri, hvussu íløgur í orkumenning skulu gerast komandi 20 árini. Henda langtíðarætlan er liðug og verður løgd fyri tingið til aðalorðaskiftið. Talan er um eina virkisætlan og eina frágreiðing um bygnað og ognarviðurskifti á elorkuøkinum í Føroyum. Ríkisfelagsskapurin hevur tað gott og hevur stóran týdning fyri føroyska samfelagið. Og hervið eisini tryggleikan hjá føroyingum á vælferðarøkinum. Skipanin við ríkisfelagsskapinum er millum annað við til at minka um stóru niðurgongdina og sveiggini í føroyska búskapinum. Ein partur av búskaparliga tryggleikanum er eisini at príslagsviðgera ríkisveitingina, soleiðis at vælferðarstøðið kann varðveitast. Hetta fekk Sambandsflokkurin í lag í 2012. Við verandi búskapargongd og sveiggjum í búskapinum kann væntast, at hesin partur av inntøkugrundarlagnum framhaldandi gerst ein týðandi partur av samfelagsbúskapinum. Landsstýrið arbeiðir annars framhaldandi við at styrkja viðurskiftini millum Føroyar og Danmark. Eitt nú við at halda regluligar ríkisleygarfundir og annað. Sambandsflokkurin vil alla tíðina arbeiða fyri, at verandi samstarv á almanna-, heilsu- og útbúgvingarøkinum, mentanarøkinum verður ment. Vita vit nóg greitt, hvat vit vilja við okkara landi og samfelagi? Áðrenn vit taka avgerð um framhaldandi kósina hjá flokkinum og framtíð Føroya, so er nærliggjandi at seta okkum hesar spurningar: Hvat livirstøði ynskja vit? Hvussu skulu vit umskipa okkara náttúrugivna tilfeingi? Hvussu skapa vit bestu karmarnar fyri vinnuna? Hvussu skapa vit eitt kappingarført samfelag? Hvussu fullnýta vit møguleikarnar á altjóða pallinum? Tá vit hava svarað hesum spurningum, kunnu vit eisini í framtíðini síggja, hvussu vit brúka okkara fólk, vinnuna og ríkisfelagsskapin til at menna okkara samfelag. Mín visjón fyri Føroyar er, at menningin av samfelagnum skal vera á sama støði sum í Danmark, sum saman við Føroyum er eitt av heimsins bestu londum at liva í. Føroyar skulu vera eitt samfelag, har øll fólk trívast, mennast og hava møguleikar og avbjóðingar. Vita vit nóg greitt, hvat vit vilja við ríkisfelagsskapinum, ella taka vit hendan felagsskap fyri givið? Samstarvið í ríkisfelagsskapinum fer at verða broytt soleiðis, at londini í størri mun fara at arbeiða við møguleikum í staðin fyri forðingum, tað vil siga brúka politiskar møguleikar í staðin fyri løgfrøðisligar forðingar. Sambandsflokkurin slær fast, at útgangsstøðið fyri broytingum í ríkisfelagsskapinum verður menning og ikki avtøka. Mín visjón fyri ríkisfelagsskapin er, at vit skulu í felagsskapi og samstarvi menna okkara land til framhaldandi at vera millum tey mest framkomnu í heiminum. Eg kundi hugsað mær, at okkara flokkur arbeiddi við fýra politiskum leiðum fyri at fremja menning og vøkstur komandi árini. Nýskipan og menning í verandi vinnugreinum, fiskivinnu, ferðavinnu og alivinnu sum lykilin til inntøkuvøkstur. Nýggj og fleiri arbeiðspláss í vinnuni, fólkavøkstur og trivnaður og Føroyar meira virknar á altjóða pallinum. At velja hesar leiðir krevur breiða politiska, vinnuliga og fólksliga undirtøku. Valstríðið til komandi løgtings- og fólkatingsval. Verandi samgonga hevur nú sitið næstan alt hetta valskeiðið. Sostatt sæst aftur í politiska arbeiðinum, at val stendur fyri framman. Sambandsflokkurin er ein ábyrgdarfullur flokkur og fer ikki á nakran hátt at taka avgerðir, sum hava til endamáls at útvega kostnaðarmiklar atkvøður til val. Eg haldi, at tað er skeivt at brúka landskassan sum valstríð. Sambandsflokkurin heldur seg til gjørdar avtalur hetta valskeiðið og vil heldur brúka tíðina uppá til komandi val at seta út í kortið nýggj politisk mál, hetta við útgangsstøði í tí, sum borgarin, samfelagið og vinnan hava tørv á. Sambandsflokkurin er byrjaður at fyrireika seg til val og ynskir at hoyra, hvat sambandsveljarar halda um førda politikkin og hvørji mál eiga at raðfestast í framtíðini. Lat tað verða sagt enn eina ferð, at málið hjá Sambandsflokkinum er, at vinna komandi fólkatings- og løgtingsval, tað vil siga at fáa eitt fólkatingsumboð og gerast partur av landsins leiðslu. Samstarv eftir eitt val. Tað er óheppið fyri veljaran til eitt val, at hann ikki rættiliga veit, hvørja vøru hann fær, tá hann hevur sett krossin. Tá ein samgonga verður skipað, er ikki óvanligt, at fleiri av vallyftunum til valstríðið verða broytt ella løgd til síðis í einari samgonguavtalu. Hetta er kent í øllum Norðurlondum. Fyri Sambandsflokkin finnast nógvir samstarvsmøguleikar í einari nýggjari samgongu ella eftir eitt val. Sambandsflokkurin kann samstarva breitt politiskt og ideologiskt, men sjálvandi er mark fyri, hvørjar politiskar semjur kunnu gerast eftir eitt val. Tað eru fleiri møguleikar, sum kunnu vísa seg, hvat slag av samgongu skipast kann saman við Sambandsflokkinum. Tað avgerandi er, um ein samgonga er virkisfør og skapar úrslit í samgongutíðarskeiðinum. Og tað er neyðugt, at ein samgonga hevur eina hóskandi politiska javnvág, og at eingin flokkur verður ov dominerandi. Sambandsflokkurin stílar eftir einari sosialliberalari samgongu ella einari borgarligari samgongu, sum vil útvikla og ikki avvikla ríkisfelagsskapin. Eftir seinastu veljarakanning at døma er møguleiki fyri, at vit fáa eina vinstravenda fullveldisstjórn. Hetta sæst eisini við, at verandi andstøða ofta arbeiðir saman sum ein blokkur og sigur seg vera eitt alternativ til verandi samgongu, uttan at hava givið nakað ítøkiligt boð upp á hvussu. Ein slík vinstravend fullveldisstjórn, vita vit, vil seta í gongd eina spakuliga avvikling av ríkisfelagsskapinum og vil sjálvandi ávirka okkara vælferðarstøði. Veljarakanning. Ein fersk veljarakanning, sum Sambandsflokkurin hevur latið gjørt av Gallup í februar, mars, vísir, at tað gongur framá. Flokkurin stendur til at fáa 19,2 prosentstig av samlaðu atkvøðunum, svarandi til sjey tinglimir. Hetta er eitt betri úrslit enn seinasta kanningin hjá FIND, sum varð kunngjørd 5. mars. Hetta úrslit og annað, sum kanningin vísir, er nakað, sum Sambandsflokkurin fer at byggja víðari á fyri at vinna fólkatingsvalið og løgtingsvalið. Sambandsflokkurin hevur higartil í hesum valskeiðinum saman við hinum flokkunum í samgonguni skapað nøkur ítøkilig úrslit og framgongd. Føroyar eru á rættari kós, og greið tekin eru um eitt Føroyar, sum hevur stórar møguleikar fyri framman, eitt nú innan fiskivinnu, ferðavinnu, alivinnu og annað. Tað er neyðugt við einum semjusøkjandi politikki, sum skapar úrslit. Hinvegin skal Sambandsflokkurin ikki selja út av síni stevnuskrá ella sínum politisku kjarnuvirðum. Mark er fyri, hvussu langt flokkurin førkar seg fyri at samstarva. Fyri veljaran má eingin ivi vera um, hvat Sambandsflokkurin stendur fyri og hvat flokkurin er settur í verðina til. Neyðugt er framhaldandi hjá okkum føroyingum at vísa tolsemi og næstakærleika og grunda samfelagið á tey kristnu virðini. Lat okkum saman framhaldandi styrkja okkara flokk, soleiðis at tað er pláss fyri bæði borgarligum og sosialliberalum virðum innanflokks og í einum komandi politiskum samgongusamstarvi. Sambandsflokkurin vil tað góða samfelagið og gott samband við fólkið og umheimin. Komið við Sambandsflokkinum og farið at ynskja tykkum framhaldandi ein góðan landsfund. Og tað hevur so stóran týdning eisini, at vit framhaldandi standa saman um okkara flokk. Vit lyfta uppgávuna saman í einum góðum anda. Hvis vit gera tað, tað eiga vit at gera, so koma vit at fáa eitt gott úrslit til valið. Tað ivist eg ikki í. Vit hava ofta verið dømd uttanfyri síðan 2004. Vit hava sitið í landsstýrisstjórn minus sjey mánaðir síðan 2004, tí fólk hava álit á stevnuskránna og okkara flokk. So lat okkum enn einaferð bjóða okkum til í nøkrum umgevelsum, sum eru væl betri, ella útgangsstøði, sum er væl betri enn tá vit øll minnast í seinni helvt av 2008. Tá stóð ikki væl til, og tá var lítið hugaligt kann man siga, tær uppgávurnar, sum vit tá tóku á okkum. So enn eina ferð, Sambandsflokkurin hevur ongantíð snøgt sær undan ábyrgd, og tað fara vit heldur ikki at gera hesa ferðina. So enn eina ferð, eg ynski tykkum ein góðan dag, konstruktivan dag, við einum góðum kjaki, soleiðis at vit fáa nøkur input til, hvussu vit fara at vinna eitt komandi fólkatingsval og eitt komandi løgtingsval. Takk fyri, øll somul.